Rimchaksoa sakantikon, da·alde anga aro angni ripeng baksa, da·al chinga Gujarat bajarona on·tisa roamange roengachim. Ian na·simangna man·a video-ko tariatgen ineming chanchibaeming da·alde anga video tarina na·simangna dingtangmancha ong·katangade galtangade ong·ate iangachim mo. Indiba mai ong·gen na·simang niaibo mo video tarianirango maiba problem ong·ama ong·jama, ong·jama, ma·sina, da·ose re·angenga, da·ode chinga. Maiba na·simang niaibo mo. Nikgipa da·alde chinga auto-sa re·angenga, ia angni ripeng donga, iarang angni ripeng. Ia niba mongsa ia. Ia angni ripeng. Iachiba angni ripeng donga. Ia. Aro mikkangchiba dongachim, ia niataibo na·simang. Iaba donga saksa. Angni ripeng. Ripeng bang·a nikemang, da·alo chinga baitasa re·angenga, bang·a ripengrangde, niomangba. Chingarara ia auto-de da·o re·angenga mo. Dakeming na·simang niangbo Gujarat biapkoba ni niangbo na·simang maidake daka mo. Gujarat samangko nikkujanaba donga mo. Nikman nina skode na·simang niangna gita man·aigen. Bimun niangaibo na·simang bajar maidake daka Gujaratni bajar aro Gujaratni manderang maidake jakkala maiakaba nia maiakaba cholon beorko jakkala bisong. Ua gimikan na·simang niangna gita man·aigen ia angni video. Dakeming namnikgenchim ong·ode na·simang channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Dakemingna ia area-ni ba detail link-ko anga na·simangna description-o on·atgen ne. Na·simang check ka·e nina gita man·gen badia area, badia biap. Na·simang check ka·e niangna gita man·aigen. Indakemna ripengrang ian Sokchok bajarde ian bajar, da·si angni aganenggipa na·simangna, dakeming ian bajarde ong·a, indiomangba lockdown ong·ani gimino on·tisa manderang komienga, lockdown-de ong·de ong·ja mo ianode, indiomangba dokanrangde kulienga, indiba skango dake bang·e kulijaha. Indiming lockdown-de free mask mamung gana nangja, inde anga an·tangde mask-ko gana dongja, indiba gangiparangde gana mo, je mande sabisina kena, uarangde gangiparangde gana, indakemna ian soka, da·ode chinga bajarona. Dakeming ian da·o chinga te·gatchu juice ringna gita am·enga. Song maini juice-ko ringnaka te·gatchunima, dake habi jabi dakgipa bete dakgiparangni juice-ko na·song ringna gita man·gen. Gong 10 mamang nangaigen na·songna glass gong 10 dakaigen ringnade nama gimiknikon try ka·e nijok anga. Te·gatchuni juice-ko ringe nina am·enga ia mosa. Wow. Namama mosa ringe nia aganate nibra. Nam siam. Hai. Hai, ringe nibo. Maidake daka? Nara, namen kamcha. Tua ba, simla ba. Nama. Angaba ringe nigenok. Ringe ia, angaba da·o ringe niatna am·engachim mai rokom ong·a mo ringe niatsaanok. Ga·sude ga·suachim ripengrang, indiba na·simang mai rokom ong·a mo. Ian angni ripeng ong·a. Dakeming ripengrang, kni ratachim, kni ratanibo ga·sude ratachok, maidaken ratchok angko magen ma·sija. Angko kni rata, maidaken ratachok, aro mosaba ratachim. Biaba maidaken ratachok tani ma·sija, dakeming da·o chinga pani puri cha·na am·enga, golgappeko cha·na am·enga, nakinna babu, babu. Ya, kan dokan, ya. Maiko aganatgenna, dokan changjari, dokan maidake. Ia pani puriko cha·e nina am·engachim chinga, da·o. Ne. Oh, mosa, cha·aibo. Ga·sua dakbo ripeng na·simangba cha·e nina gita man·gen ga·sua. Oi, nako on·chapanera? Niko man·ja oe. Dakchi cha·aigra. Dikemung ripengrang, ia ang ripeng longpant ra·na gita am·enga. Baita? Sasa. Indakemina ripengrang na·simang ra·nako ong·ode bara cholani damde indakpile nom·nama bara cholasan ong·ja je bostuba da·o na·simang ia nikatengamo. Iano donggiparangni bostu bilongen komia an·ching chini gita dakja. Ianode bilongen bosturang dam nom·a aro bara cholarangba 500 ba 100, highest nang·ni rakbatgipan 300-rang ong·aigen, longpant jeansrangba namnamakan man·gen, iano dam nom·a nom·a inode. Dikemung ripengrang da·alde chinga re·pilna am·engaha bajaroni. Am·engnokon da·alde chingade. Tanggipan man·a ong·ode na·simangna bang·en tariataigen ripengrang ne, jajrengna gita nangja na·simang. Anga skanggipa na·simangna sagalko mesokatna gita jotton ka·gen man·ode ne. Gujaratni sagalko na·simangna man·ode mesokatna gita jotton ka·anggen. Oi, ianoni bang·en chel·ja mo, uko na·simangna mesokatgen. Dikemung da·alde iasan ong·ainokkon mo, na·simang namnika ong·ode like, share ka·atpabo, ianoba mo, ong·si ong·omangba. Dikemung da·alnade ian ripengrang dontonganiko dakainok da·alde.